Քառասնօրեայ պահեցողութեան երկար ճանապարհորդութեան մէջ ենք բոլորս։ Եւ պահեցողութեան սկիզբը բոլորս որոշում առինք գոնէ մեր մեղքերէն հեռու մնանք։ Բայց մենք բոլորս մարդ ենք, կը տկարանանք, կը սխալինք, կը մեղանչենք, բայց Միջինքի մէջ ենք բոլորս։ Միջինքը եկեղեցական յատուկ տօն մը չէ, այլ Միջինքը վերաքննութեան եւ վերատեսութեան օր է։ Եկէք, վերաքննենք մեր անձերը տեսնելու համար, թէ այս կէս պահեցողութիւնը ինչպէս կատարեցինք։ Կրցա՞նք մեր կամքին տէրը դառնալ։ Կրցա՞նք մեղքէն մասամբ մը հեռանալ եւ Աստուծոյ մօտենալ։ Կրցա՞նք ամէն օր Աստուծոյ հետ կապ պահել, խօսիլ։ Կրցա՞նք Աստուածաշունչը ընթերցել, որովհետեւ պահեցողութեան շրջանը հոգեւոր մարզանքի շրջան է։ Ինչո՞ւ մեղքէն պիտի հեռանամ։ Ինչո՞ւ Աստուծոյ պիտի մօտենամ։ Հարցումներ են, որ Միջինքի ընթացքին կ'արժէ մտածել, որպէսզի Սուրբ Յարութեան օրը առանց ամչնալու Տիրոջ առջեւ կանգնինք եւ ըսենք. «Ահա, զաւակդ, հոս է, քու առջեւդ կանգնած»։